اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 93-нчю дарсгъа гелдик. Шо уллу Макканы бусурманлар алгъан гюн. ثم إن النبي, сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Каабагъа гирди. Гечген кююню, гечмеклигини гьакъында айтыла бу хабар. وكبر في نواحيها, такбир де сала туруп, Каабаны дёрт де янындан айланды. ثم خرج إلى مقام إبراهيم, Ибрагьим алайгьиссаламны макъамына барып, وصلى ركعتين, эки ракаат намаз къылды. Билесиз чи, Ибрагьим алайгьиссалам макъамын Каабада, Гьажар Асваддан оьтгенде, бар чы онда бир гиччирек минбар йимик зат. ثم شرب من زمزم, Замзам сувну да ичди. وجلس في المسجد والناس حوله, межитде олтурду. Инсанлар эки янында. والعيون شاخصة إليه, адамланы гёзлери аралып къарагъан барысы да, ينتظرون ما هو فاعل, гьали Пайхаммар не этежек деп къаравуллагъан, بمشركي قريش, Маккадагъы къурайшланы многобожникларына. Шончакъы йылланы узагъына дав этип тургъан. الذين, олай, آذوه, оьзюн инжитген, وأخرجوه, оьзюн чыгъаргъан, من بلده, оьзюн шагьарындан, وقاتلوه, дав этген оьзю булан, къайда болса да, не ерге де артындан етишип. ولكن هنا, шунда загьир болажакъ مكارم الأخلاق, Пайхаммар алайгьиссаламны арив асил къылыкълары. التي, олай, يلزم, тийишли, борч бола, أن يتعلم منها المسلم, бусурман адам шондан уьйренмеге кёп затгъа дей. أن يكون رضاه وغضبه لله, адамны разилиги де ва адамны ачуву да бир Аллагь учун болма тарыкъ. لا لهوى النفس, нафсы учун болма ярамай, оьзюн къувалады, оьзюн урду, оьзюн чыгъарды деп. قال عليه الصلاة والسلام, Аллагьны элчиси айтды: يا معشر قريش, гьей Къурайшны халкъы, ما تظنون أني فاعل بكم, сиз не эсигизге геле? Мен не этежекмен сизге деген. قالوا خيرا, олар айтды: яхшылыкъ. أخ كريم وابن أخ كريم, сыйлы къардашыбызсан. Гьали сыйлы болду, гёремисен? Чомарт къардашыбызсан. وابن أخ كريم, чомарт къардашыбызны, сыйлы къардашыбызны да уланысан. Неге дав этедигиз дагъы гьали болгъунча? فقال عليه الصلاة والسلام, олагъа Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей: اذهبوا, гетигиз, барыгъыз къайда сюйсегиз, ай, оьлтюрмеймен сизин. فأنتم الطلقاء, сиз свободный адамларсыз дей. Бола эди чи оьлтюрюп барына, пленге тутаман деп бола эди. ويرحم الله, Аллагь рагьмат этсин, الإمام البوصيري, имам Бусири айтгъан дей, назмусу бар Пайхаммар алайгьиссаламны асил къылыкълыгъына. وإذا كان القطع والوصل لله تساوى التقريب والإقصاء. Аллагь учун болса сени биревню аралыгъын гесмеклигинг, Аллагь учун сюймеклигинг, сагъа ювукъ да, айрыкъ адам да бары да тенг болур деген. وسواء عليه فيما أتاه من سواه الملام والإطراء. من سواه الملام والإطراء. Огъар тенгдир дей. Бетлегенлер де, огъар арив макътагъанлар да, бары да тенгдир. ولو أن انتقامه لهوى النفس لدامت قطيعة وجفاء. Эгер Пайхаммар алайгьиссаламны ачувун алмакъ оьзю саялы болгъан буса, оьзю нафсы саялы, шу къардашлыкъ гесилмеклик, шу арапланы арасында татывсузлукъ бар чы, къургъакълыкъ, узатылар эди кёп заман дей. قام لله في الأمور فأرضى الله منه تباين ووفاء. قام, турду гьар заман ишлерде Аллагь учун. Аллагьны рази этме айланды. Гьар затны баян этип, сёзюнде табулуп. فعله كله جميل, этген ишлери бары да арив. وهل ينضح إلا بما حواه الإناء. Савутдан тёгюп боламы, савутгъа жыйгъан затны тёгюп алса деген. Пайхаммар алайгьиссалам бары асил къылыкъдан толгъан, асил затны тёгюп алса, тёгюп болмай. Нас зат ёкъ онда ичинде, яман зат ёкъ. ثم جلس صلى الله عليه وسلم في المسجد. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу мушриклеге де айтгъан сонг, барыгъыз барма сюегенлер, ай, бусурманлар, таза бусурманлар къалды Каабада. Олтуруп чакъырды Талгьатны уланы Османны. Огъар айтма да айтды: «Гьаза мифтагьука, муна шу ачгъыч сени ачгъычынг. Ал-явма явму биррин ва вафа, бугюн яхшылыкъны гюню, сёзюнде табулмакъны гюню», — деп. Ай, тезден берли Осман бин Талгьат деп айтагъан, капирлер буса да, Макканы, Каабаны ачгъычы шоларда болгъан. «Ма, ачгъычы да сагъа», — деген. Вагь, бусурманлар Каабаны алгъан сонг капир адамгъа ачгъычны неге бере? Къарагъыз муну. Гьасили, ондан чыгъарып алгъан болгъан Каабагъа гиреген заманда. Каабаны ача болгъан понедельник гюнюне, хамис гюнюне. Амма шу Талгьат, Талгьат деп айтагъан гиши, бир гюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Каабагъа гирме сюйген заманда яман сёйлеген болгъан Пайхаммаргъа, бек тийип намусуна. Сумма къала, айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам огъар: «Я Осман, — деген болгъан, шо оьзюгер яман сёйлегенде, — лааллака, сен умутсан, — деген, — бир гюн шу ачгъыч сен бугюн магъа берме сюймеген, мени къолумда болма бола, — деген. — Мен кимге сюйсем, мени ихтиярымда болажакъ шо, — деген, — бермеге». Факъулту, дей, Аба Талгьат айта, оьзю хабарлай. Мен, дей, ту Осман бин Талгьа, Талгьатны уланы Осман айта. Осман асгьаба тюгюл бу, Талгьатны уланы Осман. О айтгъан Пайхаммаргъа: «Лакъад гьалакат Къурайш, шо сен ачгъычны алгъан гюн Къурайш лап къыйынлы гюню, Къурайш оьлген гюн, — деген, — шо гюн. Эсгик болгъан гюн къурайшлар», — деген. Факъала: «Бал амарат ва аззат явмаизин». Пайхаммар айтгъан: «Шо мени ачгъычны алгъан гюн, шо къурайшлар бар чы, многобожниклер, шолар бары да абуру артып, сыйы артагъан гюн шо гюн», — деген. Шолай сёйлеген сёз болгъан аралыкъда. Ва дахала саллаллагьу алайгьи ва саллам Каъба, Каъбагъа гирип Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, фавакъаат калимату минни, Пайхаммар Каъбагъа гирген заманда, дей, бу хабарлай гьали муну Осман, шо айтгъан сёз юрегиме гелди, дей, бары да. Эсиме гелди, дей, шо Пайхаммар айтгъандан кийин бугюн яхшы гюн болма тарыкъ деп. Ва сёзюнде табулажакъ деп. Фаламма кана явмул фатхи, шо гюн болгъан заманда Османгъа Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Гелтир ачгъычны», — деген. Мен ачгъычны алып барып огъар бердим, дей. Менден ачгъычны алып, сонг къайтарып ачгъычны магъа берди. Ажайып иш чи бу. Айтгъан эди чи, мен сюйген ерге саламан, сагъа бережекмен деп айтмагъан эди. Ва къала, огъар айтды, дей: «Хузугьа халидатан талидатан ла янзаъугьа минкум». Ал шо ачгъычны, деген, сизден, деген, бир заманда да бирев де алмажакъ шуну, зулму этген адам тюгюл эсе, деген. Къара, гьали олар бусурманлар болгъан бары да. Гьалилангъы да шо ачгъыч шоланы потомокларында, шоланы къолунда. Шолар да, неге алмай шолардан ачгъычны бирев де? Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан чы, зулмучу адам алар деген. Ва зулмучу болма ким сюе? Бар гьакъ бу токъташгъан гьадис. Фаламма валлайту надани фаражаъту илайгьа. Баягъы онда Каъбада ачгъычны да берип гетип бара чы бусурманлагъа. Мени чакъырды, дей, Пайхаммар алайгьиссалам. Алам якун лази къулту лака, мен сагъа шо вакътиде айтгъан зат болмадымы деген, болду деген. Лааллака сатара гьазал мифтагь бияди. Факъулту бала, болду сен айтагъан зат, ачгъыч да сени къолунгда, мен шагьатлыкъ этемен, сен Аллагьны элчисисен деп, Талгьатны уланы Осман да бусурман болду. Шолай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ачгъычны ону къолуна тутдургъан. Сумма хатаба алайгьиссалату вассалам. Сонг Пайхаммар алайгьиссалам шонда гючлю кюйде оьзюню насигьатын этди деп айта, хутбасын. Ону охужакъбыз гелеген дарс. Ва ахиру даъвана анил гьамдулиллагьи раббил аламин, иншааллагь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا.